Tsis nrog lawv cov txiv neej haus cawv haus npias kom tiaj khwb taub hau li xub ib lawm os. Tsis haus li os, xub ib xwb ces kuv twb zeem hlo los. Cia cov niag txiv neej haus xwb os, kuv twb khaws kom koom tsis yeej li os. Hnub no kuv nqa tau ib co tshuaj uas noj kom uas mis nruj pob tw nthuav ho plab me tuaj, saib koj niam nej puas xom cai nyab. Yog ntawd kuv saib soj. Ua yuav es koj twb noj noj cas koj plab tseem zais li qub li. Ua, koj hais dab tsi ko na niam Fav? Twb yog kuv noj lawm na, es kuv lub plab thiaj li me zog los kiag os, tsis yog li ces kuv lub plab ces has tsis loj tshaj koj lub thiab na. Ub, kuv ntshai tsam es lawv lam xuas cov niag hmoov qos ntoo xyaw puab tawm es noj haw quas lam yuag ob nyuag hnub xwb. Peb cov poj niam haj yam khwv tshaj lawv cov txiv neej na, peb yuav tsum haus thiab thiaj tsim nyog na. Niam Pab Thaus, twb ntshai tsam plab zais, niaj hnub noj ib xais, ib sij ib las npias, ib sij ib las npias, plab yuav cas me tau. Kav liam os, yuav tsum tau haus thiab, yus khwv khwv li, plab loj los mam rov qab mus haus ib xais xwb na. Peb tsis muaj sij hawm zoo li lawv cov txiv neej na, peb yuav mus zaum zov na, ces haus ib thooj txhij no tsib lub no na, mas kuv haus li cas mas neb haus li ntawd xwb na. Es koj tsuas rov qab li hnub niam Pab Thaj nrog rau peb los? Vim tias peb tsis muaj sij hawm ne. Saib zoo zoo na, txhob ntsais muag na. Kuv yuav txo lawv lub tsev siab nram thib kha nkaus. Saib os. Koj twb tias koj tuaj tsa lus wb mus tsev cov kuv qaug ne, koj tseem mus li koj thiab. Mus tsev, ua li no puas koob puas npe na mus. Mus tsev. Tab tom tuaj qhom kev. Ua tau tiag, txiv no mus tsis haus cawv ntxiv os. Ub, yog koj lo lus koj ces lam hais kom zoo mloog xwb. Tiag, txiv no mus ntiav tsis haus. Ua cas kuv pheej pom koj sim noj hoom poj niam nkaus xwb na? Ua cas kuv twb xav tias koj paub no tub, koj tseem tsis tau paub li tas no. Kuv yeej paub, cov koj noj hoom poj niam, koj tej txiv neej yawg koj siv xwb. Koj puas to taub tias peb cov poj niam mas lub qhov ntswg mas tseem tshaj tus aub nthe yeeb ntawm qhov rooj no na. Siv noj hoom poj niam, yus puag hluas nkauj los txog los poj niam thiaj tsis paub ho. Daim nkaus pem tab kaum lug. Ua tau loj tshaj plaws, nej niam nej txiv yug nej tsis mob plab tiag. Xav, koj coj kuv tus ntxhais mus ua li cas ntshav liab vog li ko li? Kuv tus ntxhais tseem nyob saum lub hli sas, rau koj xa nws nkoj hlo los li na, koj tsis tsim khiav li na. Ua tsis yog niam tais, koj niag ntxhais yuav tuag lawm. Xav, koj tsis tim khiav, koj khiav mas plaub hais tsis tag na. Koj tsis tim khiav kuv hu pua liv tam sim no na. Koj niam, muab xov tooj kuv hu rau pus lis sab. Xov tooj tsis tau nyiaj lawv tuaj muab txiav ne. Ua kom poob ntsej muag hos. Wb nyob tsev ob xab ntawm na. Niam tais thiab yawm txiv, neb txhob sib cav os. Kuv tsis tau ua cas rau neb tus ntxhais na, neb tus ntxhais tua nws tus kheej xwb na. Nws muab riam muab chais hlais nws tes ntshav los twb yuav tag twb yuav tuag na. Kuv pab xwb na. Tsuag tsuag. Koj niam, yog li mas wb tus ntxhais khaj tuag tas na. Pab xwb os, nej tseem muab tsis rau kuv ces npam nej ho. Tus muam, ua koj txhob nrhiav kuv. Xav los nrog koj tham ho. Los no xwb mas. Ua muab tsi na. Kuv yuav xav yav ces. Nej cov tuaj haus cawv, tuaj haus cawv li no xwb los tseem muaj hluas nkauj tuaj nrhiav tib si thiab na. Ces koj tsis coj li koj ib tug niam pob tha no, koj coj ib tug niam tuaj kwv pob txha xwb na los. No hais yog kuv tuaj, yog kuv tsis tuaj ces tus hluas nkauj ntawd yeej tuaj nrhiav koj kiag na. Txiv, Xab ne? Ua nyab, kuv ua txiv kuv qhia ncaj rau koj, muaj ib tug hluas nkauj kuv tsis tau khuam pom dua li os, kuj zoo siv tau thiab, tuaj coj Xab rau tod a. Dag, xob dag mas. Tiag tiag os. Twb yog cawv tas kuv kom Xab yuav cawv xwb. Os los, es tus twg mam los na? Tej zaum yuav los thiab no. Os los, yog Xab los yeej kom Xab los pab nrov me nyuam kuv thiaj ua hauj lwm na. Ib tsis nyob lawm, ib tsis nyob lawm, ib pliag mam los. Nej haus cawv nej haus pom. Nej cov poj niam yog nyiam kom dag xwb, hais kom ncaj tsis ntseeg li yog. Ntawm koj yog lawv xwb, peb cov ntse no yeej tsis zoo li ntawd na. Nej cov poj niam ces hais tsis zoo yam xwb, tus ntse tus tus. Koj tuaj txog tim kuv los koj tseem tau tuaj liab kuv thiab, kuv tuaj txog tim no los koj tseem tau liab kuv thiab. Thov kom tiam no koj tau liab kuv tas kom tiam no na. Kuv txiv los peb sawv daws ho na. Os, koj yog hom txiv neej ua tag ib tsis lees li puas yog? Kuv tsis tau na, kuv tsis tau chwv koj. Kuv tsis tau chwv koj, kuv pom me me. Thaum kuv luag luag ntawd pom me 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 me. Os, kuv paub os, koj yog cov txiv neej ua tas tsis lav. Nej cov txiv neej ces phem txhua tus. Yuav tsum yog zoo li no mas thiaj txhais tau tias muaj dab tsi ua ke os. Koj mas tej tsuas noj kom pov qhov tsev xwb os, ces ua tiag li no koj lam no. Es twb tsis tau cas lawv koj pheej tias ua, tsis tau cas lawv koj tias ua lawm ua lawm no ces ua kom zoo koj siab mos. Cas Iv yuav tau niam yau los cas yog xiam Xab Laj lub txaj chaw rau Iv pw, yuav tuaj pw li koj na. Koj tuaj pw li koj los Iv yeej ua tsis tau ib txub me num li mas me tub. Tseeb. Ntuj, niam ciaj ua tuag yuav kuv li. Zoo no ces tsis xav nyob ua ke li os. Thov mos txwv ib zaug ntxiv, tsis pub plaj lawm. Phab nyaj nyas kom xam nplej li paub mais faib na na. Pov tas kuv noj tais khaub tiam lawv rau choj laub ntau phiv. Txawm pub puas zaus los yeej zoo li qub xwb, nkim dab ntub xwb. Npov, thwm nej dai nej nej na, mos txwv, yam thiab xwb tas las xau na hev viaj li. Txawm cia tsawg zaus los yeej ua tsis tau li os. Ua yam hev viaj los yam taum caiv.